PC Montaj kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir sistem montajı yapacağız sizlerle. Gayet hoş bir sistem olacak. Ekran kartı var mı abi elimizde? Yeni mi geldi? Stokta sıkıntı yok değil mi? Sıkıntı yok ya. Her şey var artık mevcut, değil mi? yani her çeşit. Bitcoin bitti artık. Bitcoin'i koy götüne gitsin. Aynen. Arkadaşlar güzel bir sistem olacak. Üst düzey bir sistem toplayacağız. Ben parçalarını tanıtmak istiyorum hemen sizlere. Kasada neyi göstermek istiyorsun Hasan abi bana? 600 watt Bir şey güç kaynağı göstermek var. istemiyorum. Hani sorma diye şey yaptım. 600 watt power yeterli olacak mı abi? Yetmez mi? Bence yeter ya. Yeter de birkaç disk falan bağlarsa belki sınırda kalabilir. Arkadaşlar Asus Maximus 8 değil mi Hasan abi bu? Aynen. 8 Formula serisi board'umuz var arkadaşlar. 1151 pin anakartımız. Windows 10 uyumlu. SLI desteği olan AMD'de yine Crossfire için kullanılabiliyor. Z170 chipsete sahip arkadaşlar bu anakart. Anakart çok satılan bir anakart olmadığı için kutu biraz tozlanmış. Bu şekilde bakalım. Abi bu şey renk mi değiştiriyor yoksa sticker mı var? Aura Light Aura varmış hem de bak. Light diyor. Işıklandırma var. var değil mi? Şuralarda mı var? Aynen şuralarda ışıklandırma var. Anakart çok pahalı bir anakart ya. Gösterişli bir anakart değil mi? 1200'den fazla yani 1500 gram var. Bu soğutma ile alakalı bir yenilikten bahsediyorum da. Z170 chipsetli bir anakart abi. Evet, eski bir anakart. Eski dediğim dediğim yani, 6. nesillerle gelen bir anakart. Skylake tabanlı. Pahalı bir anakart. Üst düzey bir kart arkadaşlar bu. Aura ledlerimiz var. Yani RGB var. Kuzey Güney köprüsünde. Bir de galiba PCI slotun üzerinde var arkadaşlar. Ona yine çalıştırınca bakacağız. Şurada Aynen. da bir ışık var gibi de. Tam Aynen. önünde değilim. Ona da bakacağız arkadaşlar. Anakartı detaylı zaten kutusunu açarken inceleyeceğiz. İşlemcimiz i7 7700K arkadaşlar. Bu anakartta kullanacağımız işlemci. 1151 pin yine. Bu arada Emrullah BIOS'u güncellememiz gerekecek. BIOS güncelleme isteyebilir. Evet arkadaşlar. 4.2 GHz 8 MB cache'i var bu işlemcinin. İnşaat var. Cooler Master Hyper T4 serisi soğutucumuz var arkadaşlar. Intel AMD çoğu soket için uyumlu olan bu soğutucuyu kullanacağız. 480 GB SSD yerine 240 GB MSATA alsaydı Daha istiyor. Evet. Bayağı performans var. Bu müşteri isteyen bunlarla gelinmiş. MSATA var değil mi abi? SATA bu eski bir anakart ama olması lazım. Gelişmiş bir anakart olduğu için. Şu plakanın altında olabilir. Yazıyor mu? Hiç belli değil. Rock serisi ışıklandırma varmış abi. Republic of Gamers. Rock'u sen çok seviyorsun abi. Bence de rock var onun için. Rockçu musun abi sen? Ekran kartı bana sığar bence. Evet, sinemada kadar öyle yapar. Pencereler ulan. Aynen. Yan tarafta İçindeki ışıklar hepsi yanacak. cümbüş olacak. Anakartta da Republic of Gamers var. Rock. Rock, evet. Aura da var. Senkronize edilebilir bu ikisi yazılımla. Tabii. Bu sisteme biraz kasa küçük gibi olmuş ama. Kasa küçük ama iş görecektir. Ama sağlam bir kasa olacak. Bir sıvı soğutma, kasa biraz daha geniş olup bir sıvı soğutma yerleştirilebilirdi abi. Şu tarafa tek fanı takılabilir biraz. Arkadaşlar bulunduğumuz bölgenin yan binada inşaat var. O yüzden bir gürültü var. Arkada bir ses kirliliği olabilir. Bunu da söyleyelim. Umarım ayıklayabilirsin abi sesleri. Yani gerçekten çok zor olacak senin için. Editörlük çok zor. Seni ayrıca tebrik ediyorum. Akşamları nasıl oluyor da oyuna gelebiliyorsun anlamıyorum ben seni. Hayatta işim yok. Sosyal yaşam. Arkadaşlar 480 GB Kingston UV400 serisi SSD'miz var. Bu SSD haricinde 2 TB SSD sabit disk kullanacağız. Kingston HyperX Fury serisi arkadaşlar 16 GB 2666 MHz'lik DDR4 RAM'lerimiz var. Standart Nvidia-Writer. Ekran kartımız Asus GeForce GTX 1080 11 GB saniye GDDR5X GDDR5 vardı. Bu da X'i herhalde. Yani band genişliği daha mı fazla? Tabii belleklerin hızı artırılmış. 1080'in Overclock Edition modeli arkadaşlar. Overclocklanmış hali. Bu T değil 1080'in overclocklanmış hali. Aynen. Onu da not olarak ekleyelim. Asus Aura RGB teknolojisine sahip.
yazıyorlar ya. Arkadaşlar ekran kartımız 8 GB 256 bit Asus'un GeForce GTX 1080. Bunu montajlayacak. Kasamız da Corsair Spec 01 serisi arkadaşlar. 600 Watt güç kaynağı var. Ekran kartı sığacak mı diye ölçtük arkadaşlar. Şu an sığacak gibi duruyor. Yine parçaları birleştirip montaj esnasında da göreceğiz arkadaşlar. Güzel bir sistem olacak. Umarım keyif alırsınız. Sizi daha fazla bekletmeden parçaları birleştirip montaja geçiyoruz. Keyifli seyirler sizlere.
Arkadaşlar montajı bitirdik. Şu an gördüğünüz gibi sistemimiz hazır. Kasanın içi rengarenk olmuş. Hasan abi çok güzel. Eline sağlık. Yine güzel bir montaj yapmışsın. Aynen, güzel oluyor. Bu Box serisi ekran kartı ve anakart. İkisinin RGB uyumlu bir şekilde koreografi oluyor galiba, değil mi abi? Olacak. Senkronize olacak. Windows'u kurup Aura teknolojisini kurduktan sonra, programını kurduktan sonra senkronize edilebilecek tabii ki. Ekran kartını nasıl buldun abi? Ekran kartı maşallah var ya. Çok iyi. Niye turuncu yanıp sönüyor? İşte bu ayarlama yapılması gerekiyor ya programla. Programı açtıktan sonra ayarlanabilecek bu. Bu soğutucu işlemci için yeterli mi Hasan abi? Bence yeterli gibi Emrullah ya, fazla zorlanmayacaksa. Güzel. Arkadaşlar sistem özelliklerinden video başında bahsettik zaten. Özellikleri biliyorsunuz. Ekran kartı kasaya sığmış. Benim Rahat sığıyor. kutuyu gördüğümde ilk şu kısım mesela bazılarında direkt geçiyor ya. Orası Aynen, olsaydı aynen. bu sığmayacaktı. Bunda ekran kartı mesafesi bayağı geniş. Güzel bir montaj oldu. Eline sağlık Hasan abi. BIOS kısmı zaten. Bu arada ben BIOS'u güncelledim Emrullah. BIOS'unu güncelledin mi? Evet. Eline sağlık Hasan abi. Bizim için BIOS'u da güncellemişsin. Testlerini de yaptın. Güzel bir şekilde. Anakart renk değiştiriyor abi. Anakartta RGB var zaten. Bunu da videonun başında söylemiştik. Çünkü PCI slotun üstündeki formüla yazısında da var. Aynen. Kasada bir tane fan var. Yine yukarı 2 tane eklenebilir. Gerek var mı? Bence yok. Bence hiç gerek yok. Gayet şık bir görüntüsü var. 600 Watt güç kaynağı bu sistem için yeterli olacaktır arkadaşlar. Yeterli. Ekran kartının kutusunda zaten minimum 500 Watt olduğunu söylüyor. Aynen arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyoruz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni montaj videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.